Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo, pacinto channel Pangeran Kubang yo. Kini ko kito sadang barado di Nagari Sungai Tolang, Kecamatan Guguak, Kabupaten Lima Puluah Kota. Di hari Sabtu kini ko, 12 September 2020. Nampak oleh kito sekitar Nagari Sungai Tolang yo, suasana pesawahannyo bukik. Nampak dunsanak, rancak bona yo. Baru kali ko Pangeran Kubang baru manginjakkan kaki di Nagari Sungai Tolang, Kecamatan Guguak, Kabupaten Lima Puluah Kota. Ha, nampak oleh kito. Sabananyo Pangeran Kubang ndak surang doh, di balakang Pangeran Kubang kini ko ado Adi Mandek, artis yang baru mulai viral yo. Nampak suasana pedesaannyo dunsanak sadonyo yo, sabana asri. Ko sabonanyo, dunsanak kasadonyo, Pangeran Kubang jo Adi Mandek basamo kawan-kawan, rombongan dari fans Tasya FM, perwakilan pulang baralek caritonyo dari Sungai Tolang ko, ya. Ko SMP 3 Kecamatan Guguak, mereknyo nampak barado di Sungai Tolang. Ko simpang tigo. Simpang tigo, kalau ka kida kito ka Kuranji, kalau ka suok ka Balubuih. Namonyo Simpang Katapiang, Jorong Kuranji, dunsanak kasadonyo. Ko simpangnyo. Tu bisa tombok ka Balubuih, ka Simpang Sugiran. Ko ka Kuranji. Siko kito lalu cako. Luruih lah leh. Nah, ini nampak sanak, sabana rancak pamandangannyo, sawah. Nah, mungkin sabonta lai ko samakin tumbuah yo, sawah siang. Sabalah suok, kan gunuang tu deh. Gunuang, wah, ha? Gunuang Sago. Dobeh tu. Ha, lah, pandanga kasadonyo, pacinto, panikmat vlog channel Pangeran Kubang. Itulah pajalanan kito dari Sungai Tolang. Kini ko kito lah mulai masuk ka Kuranji. Tetap ikuti channel Pangeran Kubang. Jan lupo di-subscribe, di-like, dan dikomen. Dan mokasih pulo untuk Adi Mandek nan lah basadio mangawani, sukses pulo untuk channel Adi Mandek. Jadi bagi dunsanak kasadonyo, bagi parantau nan barasal dari nagari Kubang, ikuti pulo yo channel Adi Mandrek. Jadi baliau banyak mengeksplor persawahan, ya. Sekian sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.